Okay, ya se imaginan cómo están mis greñas. For me to need to put my beanie on right now. It's bad. Me desperté como en la, no sé, a qué hora de la madrugada para ir al baño. Casi me da un infarto cuando me veo, bro. Buenos días. Decidí probar el jugo verde. Ya le había dicho a mi mamá que lo quería probar. No sé qué mosquito vegano verde me picó, pero decidí probarlo. Hoy no tiene tanta pulpa. Gracias. Ok. Momo Kungang he. Wow. I am a Kungang Han Saram. Y luego mi barrita. Esto es lo que me quiero comer, mi barrita. To balance out the healthy juice. Yo puedo, bro. Yo puedo. I need y'all to hype me up, bro. Hankugo y un superate. Ya se me está olvidando. Chin. Yo literal soy la definición de bilingual. Ya se me están yendo los tres. ¿Y estoy aprendiendo el chino? Dichoso. Se me olvidó decir lo que voy a hacer hoy. Desde ayer. Me despierto a las 9 de la madrugada. Ok, 9:30. 9:30 de la madrugada hacer ejercicio. Ayer fue día de piernas. Hoy creo que vamos a hacer brazos, hombros, todo esto. Yo no sé de ejercicio, o sea que... Si me entienden, me entienden. Eso es lo que me va a doler. Ahorita mis piernas se sienten medio... me duelen un poquito. Pero como típicamente concentro todo mi ejercicio en mis piernas... No se me hace tan exagerado. Pero los brazos y mis hombros y todo eso de aquí arriba. Oh, my. No voy a poder moverme mañana. Eso sí, lo doy como un hecho. Y de hecho, tengo años que no los veo en EU. Y típicamente cuando tenían la casa era porque alguien me trajo de Tijuana. O sea que ahorita lo estoy disfrutando mucho porque sé que no los puedo comprar allá. Ya terminamos el calentamiento, caminé por 36 minutos, ayer solo fueron 15, o sea que me duelen las piernas desde ayer, pero fue un buen calentamiento. Vamos a trabajar con brazos, o vamos a hacer ejercicio en los brazos, se me van a caer y luego vamos a jugar boli después, o sea que a ver cómo me va. Mi brazo izquierdo se me va a caer. Oh, ahora que remate, ojalá tenga más fuerza. Pero tengo también que usar mi cadera porque suelo solo usar mi brazo. Un mal hábito que nadie me ha corregido. Ok, hay que continuar. Almendras con mi chocorrol congelado. I am channeling my inner little boy right now. Hence. Yeah. I'm just chilling here for the past, I don't know, media hora maybe.
creo que ahorita vamos a ir a la playa, o sea que ahorita me arreglo. I just wanted to chill, hacer digestión, you know. And yeah, hoy sí tengo ganas de ir al mar. Ayer no me metí, pero a lo mejor está más calientito porque cuando llegamos estaba medio fría el agua. Y luego el viento, todo junto, medio frío. O sea que ojalá esté más calientito porque sí tengo ganas de nadar. Although I get so lazy when I swim and then I come out and then I'm full of sand and then I gotta like wash off. I don't know. But I don't mind the sand as much as I used to. Antes de empezar el boli playero, I see la arena. I don't like sand. I don't mind it anymore. I've been covered in sand way too much to care. So yeah, catch us going to the beach pronto. Tengo que comprarme a new pendant porque este, I got it off of Etsy, $12. They hella fucking ripped me off. First of all, this chain is from somewhere in Korea. I don't know, probably Hongdae or Myeongdong. I don't really know. This bitch, I don't know if you can see, I don't know if you guys can see, but this thing is getting all fucked up. Yes, it's oxidando y todo. I need a new one and TST ran out, so I don't know if y'all know donde puedo conseguir una de mejor calidad que le quepa esta cadena, porque me gusta la cadena y mira, venía con una viborita. Let me know. But yeah, este es real, no, it doesn't matter. Literal, vi el mismo en Corea. So cute. Thanks, Bella. Esto es para mi brazo porque tengo mis tatuajes y no quiero que se me maltraten. Lo digo ahorita ya que se va a acabar mi temporada de playero. Todas mis compañeras que traen tatuajes siempre se ponen no sé qué, con zinc oxide o zinc, y yo nunca me lo pongo porque no me cuido. Pero ya empecé a ponérmelo porque aquí sí está dando muy fuerte el sol. It's fine if it looks white. Who cares? Y'all like the colors representing Targaryen Team Black? ¡Otra vez! No manches. Justo cuando les iba a contar que casi me caigo y me parto la madre y otra vez me caigo. What am I recording? Oh, I'm just saying, because tú quieres recordar. Anyways. ¿Por qué? Ahorita que íbamos caminando a la playa, me caí. Pero es que solo volteo y estás hasta por allá. Ajá. ¿No viste cuando me caí? No. Dude, me caí. Traía el vaso, right? Había grabado unos cuervos. No, no, bro, literally. Traía unos. Okay, habían unos cuervos en la alberca, right? And I was like, oh my god, it's Hines and Kageyama, right? And I was recording them. Y luego me iba caminando. And I was like, let me speed up. Déjame caminar un poquito más rápido. Y en eso, que mi fucking croc just fucking goes from under me. And I'm literally just. Sports mode. ¿Dónde está? No los traía en sports mode, bro. No los traía en sports mode, los traía en regular mode. En literal, haz de cuenta, traía el vaso, like, aquí, ¿dónde está? ¿Dónde está el vaso? ¿Dónde está el vaso? No sé. Bueno, traía el vaso, and I just went. Y haz de cuenta, cuando llegué al piso, como que me quería agarrar del vaso, bro. Me agarré del vaso, and I just, like, pulled the lid, o sea que se tiró un poquito de agua, pero como ya estaba mojado, no se veía. Pero no, no me quebré nada, no se abrió el vaso, así nomás la tapadera porque la abrí y llego aquí otra vez me caigo. This is what I get for making fun of this one. Ya jugamos boli, bueno yo jugué boli, por eso estoy llena de arena. No gracias. No gracias. Y vamos para el mar. Aquí sí está bonita la arena. Por fin. Finally, I've been to like 3 beaches and I can't go in porque está bien fría el agua. Oh.
Hasta que... Bro, don't trip, don't trip. Porque no te rescato, ¿eh? I just turned around, she's fucking drowning. No te hundas, eh? Bro, it's all lopsided. Hey, ¿dónde? Oh, y las traigo en sports mode, so I don't eat shit again. Boom. Oh my god. ¿Qué pasó aquí? ¿Por qué voy a hacer esas cosas? I cook cream soup. Taste this cup. What the fucking bitch? You stupid hoe. Empezó a grabar. Taste this coco loco. Alrighty. Wait, Lizzie, guess the fart. Guess the fart. Hurry. Was it silent? You fucking bitch! I literally gave you a very detailed fart, nomás para que me dieras un weak ass fart. Okay, mi tía. Trip on it. Mi tía. Me puso un tratamiento en el pelo, o sea que inshallah me va a hidratar el pelo, porque y'all already know what my hair looks like, dude. Crusty. What? What? You look like a Duloc character. A what? A Duloc character. I don't know what that is. Duloc is a happy place. Fuck you. Fuck you. Okay, anyway. Estoy comiendo aguachile right now. Just chilling. Ayer creo que se me hizo una ampolla en el dedo y se me abrió. I don't fucking know, like some crazy shit. Y ahorita, why did you even pass, bro? You could have done a squat if you didn't want to be in it. Y bueno, se me metió arena a la ampolla, bro. Se me metió arena a la ampolla. And they had to fucking open that shit. It was like a whole operation, dude. Pero... Anyway, so, no sé cómo va a estar la onda mañana, si voy a poder jugar voleibol o no, because I have a fucking hole in my toe. Tengo un hoyo en mi dedo. Tengo un hoyo en mi dedo. Bitch, tú te quemaste for like 2 seconds, and you were so scared of going out into the beach. Like, and he said, I'm gonna just sleep today. Like, fuck you. Yeah, Lizzie, we don't have to trauma dump, okay? Shut the fuck up. Bueno, so I have a hole in my toe. A ver cómo me va. I'll probably... Yeah, but they didn't amputate you. Anyway, so ahorita nomás ando comiendo este aguachile. I had some a licuado de piña, right? It was like piña con no sé qué. Sí, piña con Red 40. The fuck? No, y agua. Porque ya se acabó la limonada, bro. Sí, se llama Red 40. I have no idea. Anyway, I got my trusted Mucinex just in case, por si salgo a caminar. I really want to go outside and walk, but my fucking dedo me duele. Anyway, so, mis piernas todavía me duelen de ayer. Siento que me voy a levantar mañana y no voy a poder sentir mis brazos. No sé por qué he traído antojo de aguacate desde no sé cuándo. Like, I don't even fuck with aguacate like that. Like, I'll eat it casually, pero like, right now, I'm really down to just down the whole thing. Let me get support. I got it, bitch. That's 10 points right there. I guessed her fart. Anyways, let me finish with my fucking mi aguacate. That was a perfect fart, Mino. Bro, Mino skedaddled. The moment that fart exited, he skedaddled. Oh my god. Anyway, I'm gonna eat. I'm gonna finish my aguachile, sip my water, and I'm watching YouTube. So, just relaxing now.